Hello, hello. December ni 12 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah dingmi pawl thawngpang hi a linsa ngai hna i thawngpang fiang ah ngai zong zakhat ah zakhat a um rih lo i fehter khawhmi ngangai cu a um rih lo. CNA Chinland Council ralkap nih Tidim khua tlangval Langkhan Sung Langkhan Suan an thah timi kong kan ruah hna lai. Cun ZRA nih Chinland Council ralkap an kah ṭhan hna timi le Falam Operation le Chinland Council Operation update khomi pawl kan ruah ṭhan hna lai i a si khawh chung in fianter khawh kan van i zuam lai. Le thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk in khan nifatin thawngpang kan chimmi Laiholh tein theiping ve ning ti na duh ahcun kan YouTube channel kha subscribe van tuah law subscribe na tuah ahcun nifatin thawngpang kan chimmi kha na phone ah automatic in an lut lai i thawng kan chimmi vialte na theih khawh peng ve lai timi kha hmasa bik ah chim kan van duh i subscribe kha ra tuah ve ko. Mirang holh, Kawl holh, Kala holh, holh dangdang in thawngpang ngei hau lo tein Lai holh tein fiang tein nan ngei khawh peng lai caah kha subscribe tuah kha kan fial mi hna si. Asi ahcun hmasa bik ah Chinland Council Operation Update ka van tuah lai i Chinland Council he lolo se tam chim awk um lo. Hmun cheukhat ah kahdohnak an tuah i zahan zan hna Thantlang khuachung bomb thong meithal thong a thang. Bomb thong meithal thong a thang ka ti ah cun mipi nan theithiam cang ko lai keimah chim hau lo i thil tampi tu lio ah Chinland Council Operation dirhmun chim awk ka ṭha rih lo. Le operation an kalpi. Mah tuhnu zongah fak chinchin operation a rauh hlan ah kalpi a si ṭhan lai i kahdohnak fak ṭhan lai nai bantukin. Cucaah mipi Chinland Council ralkap caah fakpi in thla ra cam cio u law kan Pathian sinah kan pasal ṭha hna nunnak ra ap u law kan pasal ṭha hna ra dirkam ko timi kha chim ka van duh. Chawlava thil dangdang kan ti khawhmi in Chinland Council ralkap dirpi dirpi ṭhan hna usih law bawm ṭhan cio hna usih. Chinland Council an ṭhawng ahcun nangmah na ṭhawng kha si ko. Chinland Council an der ahcun nangmah na der kha si ko. Cucaah Chinland Council ralkap an ṭhawn khawhnak ding ahcun nangmah kha na ṭhawn hmasa hau caah na ti khawh tawk thil in ra dirkamh rih hna law ra bawm rih ko hna timi kha hmasa bia ca chi ka van i duh hna i CC ralkap kong ah update kan tuah khomi cu mah kha si. A rau hlan ah thawngpang nan thei ṭhan te ko lai timi kha chim ka van duh i le zan zan ka van chim cang ko na ka thei lomi nan um sual lai. Zan zan Hakha khuachung ah vanlawng pathum a rak kai i a rak kaimi pawl kha SSC ralhrang thilri ra chantu le hriamnam a ra chiami a si tiin thawngpang kan theimi a si i SSC ralhrang thazaang Hakha khuachung ah a van i chap ṭhan. Sinain a rak i chammi pawl kha experience a ngei ngaingaimi le a ṭuaicaw ngei ngaingaimi Chinram zong a um bal lomi Chinram sining zong a thei lomi ramtang zong a um huaha lomi pawl Pithu Su an ti ma Pithu Su an ti dak mah pawl kha an si. Le zei pipa an si lo i metheka kha cun hei thiam ve ko nain a cian a khanmi an si lo ṭih awk ngaingai khi an um lo timi kha tuzing ah Hakha khuachung raphan tharmi SSC ralhrang pawl kong hei pehtlai in update tuah ka van timi si. Kan pasal ṭha hna nih rauh hlan ah fakpi in kahdoh nan kalpi lai caah fakpi in thlacam piak cia hna usih law Pathian kut ah an nunnak ap ko hna usih timi kha van chim chih ka duh. Cun a pahnihnak ah Thawngpang a linsa ngaimi atu lio ah Laiholh zong an ṭial i Tidim holh zong an ṭial, Kawl holh zong an ṭial, cun Falam holh zong an ṭial i Mizo holh zong an ṭial. Zei thawngpang dah si ti ahcun CNA nih hramhram in Tidim pa, Tidim khuami an tlaih i an hrem i an thah tiah PDF Zoland nih cathanh an chuahmi kong he pehtlai in media tampi nih an ṭial. Mah kong he pehtlai in thawngpang fiang ngai zeihmanh a um rih lo i atutan statement a chuahtu le cathanh a chuah hmasatu hi Chin Brotherhood chung i PDF Zoland. ZFU ZFU PDF Zoland an si. Cathanh a chuah hmasa tu hin zeidang si loin amah ZRA le zong nih an chuahmi si loin PDF Zoland Chin Brotherhood chungin an chuahmi si caah khan zakhat ah zakhat zumh awk a ṭha lomi cathanh a chuah cathanh a si rih caah khan thawngpang fiang um rih lo. Keimah zong nih ka si khawh tawk te ma thawngpang ka dawi chung ba lio a si i zei hin dah thawngpang dik taktak cu a si, zeitindah a thi ning si, zeitindah a nunnak a liam timi hi keimah zong nih ka dawi cuahmah lio si caah mipi kan lungthin ra buai rih hlah sehlaw thawngpang dik cu zeidah si timi kha kan fianter te ko hna. Ruang cu Chin Brotherhood lei cathanh chuahmi si caah khan zumh awk a ṭha rih lo timi kha tuzing ah chimchih ka van duh i tutan Tidim khua ah a ummi nunnak a liammi pa he a pa cu Pu Vung Khan si i Vung an ni le min har pa caah tuisan ka van chim ko lai mu. Pu Vung Khan Zam a si i a fapa he tlangval Lang Lang Khan Suan a si. Le ani he Malaysia sau ngai um cangmi a si i Malaysia sau ngai um i Thluaklei buainak a ngei. Thluaknak buai le a ngei caah Malaysia rak kir in Kawlram ah i zohkhenh dingah an rak kuatmi a si i a rak kirmi si tiah thawngpang kan theimi a si. Le anih he zan Chinland Council ralkap pawl nih kei an sunghnak a palh i sau deuh ka van rel ko lai ti fianternak ah CNA ralkap nih dir ding in an ti nain a dir duh lo caah an tlaih i kanmah CDF Tongzang sinah an ap ap ding in an ti nain hi lio ah hin Camp Victoria ah tonbiaruahnak ngei ding in kan kal lio a si caah an rat tawlreltu an um lo. Cucaah cun CNA nih palek CNA nih palek sakhan ah an ra hren. Bia an hal zongah keimah kong ah nanmah nan i ceihnak a um lo tiah a ra leh hna. Cun Mualpi khua ah khaini ka hmawm lai tiin a leh hna. Cucaah hawi lo lomi a si an hngalh i thonginn ah an hren ṭhan. Zinglei ah cun a nunnak a ra liam cang tiah a chim. An chim. Tlangval Langkhang Suang thi lo thi lo a tonmi kongah Major Bawi Cung nih chungkhar le chungkhat pawl sinah ngaithiam halnak bia a chim i keimah nih hawl ka lehpiak. Keimah zong nih bia tlawmpal ka chim ve. Kanmah lei zong a pal khomi kan si caah Chin Chin phunglam ning tein vok sumli he ngaithiam kan hal hna i chungkhar lei zong nih an ruat thiam ko. CDF Tongzang nih kan tlaihmi hna zeitik hmanh ah hrem in kan that bal hna lo. Hin kong ah hin phunglam ṭha tein kan ngeimi a um ko, tiah CDF Tongzang Chief of Staff Salai Thang Suan Mung nih Chief Chin World Media media a chim timi kha kan theih khawh tawk a si i mah ka relmi kha keimah nih ka ṭialmi a si lo i media cheukhat nih CDF Tongzang Chief of Staff Salai Thong Suang Mong nih Chin World Media a chimmi kong he pehtlai in an ṭialmi lawng a si rih i a chung thil taktak le biafiang taktak in zeihmanh um rih lo. Atu CDF Tongzang Chief Staff Salai Thong Suan nih a chim ni ah kha cun Lawlawse sakhan chungah an hrennak in nunnak a liammi si dawh in khan a chimmi si i atu ah keimah zong nih rian ngeitu CNA lei sinah seh Chinland Council lei ka ti la cu mah thawngpang ka hal cuahmah lio hna si i bialehnak um rih lo caah cun CNA zong nih statement official te an chuah rih lo Chinland Council zong nih mah kong he pehtlai in Chin Brotherhood nih cathanh an chuahmi si caah khan zumh awk pakhat hmanh um rih lo. Thil dik cu a lang te ko lai. Thil dik a si ahcun mah kong he pehtlai in an hrem i a thimi si ko ahcun CC lei zong nih a si khonak in ṭuanvo an lak ve ko lai i a si khonak in an chungkhar sinah maw an mipi sinah maw ngaithiam an hal ve lai tiah ka zum ko. Asinain tu ah cu thawngpang fiang zeihmanh um lo caah Brotherhood lei nih Brotherhood lei PDF Zoland nih cathanh an chuahmi si caah khan a zei pipa kha zum awk um rih lo. Hngak rih ko hna usih, kanmah lei nih thawngpang fiang le thawngpang dik kan duh cuahmah lio a si ko timi kha tuzing ah van langhter chih ka duh i CNA nih Matu Tidim pa an thah timi kong he pehtlai in thawngpang fiang zeihmanh a um rih lo. Fehternak pakhat hmanh mipi lei nih mipi lei sinah seh ralkap lei in sinah seh cun media lei zong nih fehternak pakhat hmanh kan tuah kho rih lomi a si caah mipi rak hngak rih ko nan lung ra buai rih hlah u. Brotherhood cathanh mi cathanh chuahmi si caah kha zumh awk a tlak rih lo timi kha tuzing ah kan leh khomi hna a si. Le mah kong he pehtlai in ka van chim khomi cu mah vial kha sila update ka tuah khomi cu a fiang kho chung fiang in rau hlan ah mipi sinah thawng fiang kan thanh hna lai. Chinland Council ralkap CNA nih an thahmi si ko ah kha cun Amah lei nih an thahmi si ko, an hrem ko timi kha fianter fehternak ka van tuah ko lai. Asinain an tha lomi a si sual i an hrem an hrem PDF Zoland Chathan chuan ning ah le cun va va pul media ti pawl hei ti media dangdang nih an ṭial ning ka CNA nih an hrem an tha timi phun an chim. An hremmi a si lo i anmah thami si lo ahcun a herh ning in kan hawl ve te lai. Cucaah biafiang kan thei rih lo caah kan nih lei keimah lei kam in cun zeihmanh ka chim kho rih lo i ka fehternak ka tuah kho rih lo. Duhsah rak hngak ko timi kha van chim ka duh. Le a pathumnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu ZRA nih Chinland Council ralkap CNA Tidim peng Lentlang ah ummi hna an va kal hnawh hna i an va kah hoi hna. ZRA thazaang 30 karlak hrawng nih an va kal hnawh hna i CNA pawl an rak kah hna. An kah hna i CNA nih an cel an cel ti lo caah Chinland Council ralkap nih an cel ti lo caah anmah i vennak ding caah meithal an pua ve. Meithal an pua ve i atu nai te ah khan kale rian ngeitu ka van hal hna tikah thi le hliam kong cu kan thei lo. Thi le hliam caan um lai kan zum lo timi kha an ka lehmi si i mah kong he pehtlai in thawngpang fiang a um lo. Thi le hliam kong ah thawngpang fiang zeihmanh um lo. Nain thawngpang fiang belte cu ZRA nih CNA pawl chaklei Laitlang ah ka ti Hakha le Thantlang karlak siseh cun Thantlang khuachung siseh hmun dang ah operation an kalpi lio si caah caan ṭha i lak in CNA an umnak sakhan pawl lak le ting ting an i timmi kha si caah hramhram in an va kahmi hna kha si tiah thawngpang kan theih. Zeidang reason um lo, sullam ngei lo in an va kah hna. Cu hlan bantuk in an zia puang ṭhan timi kha mipi sinah than ka van duhmi si. Kam hning karlak ah thi le lo kong he pehtlai in thawngpang fiang kan thei lo. Kan theih khawhmi belte cu ZRA nih an va kal hnu hna hranghram mi an va kah hna timi kha kan theih kan theih khawh tuk a si. Hin tluk mi Aung Hlan kan do lio kan do lio ah le mi Aung Hlan do har lio ah hin bantuk in Chinland Council a ralmi phu thum hna nih hin tluk in Chinland Council ṭhatlonak le tha le nawn an tim pengmi hi zei bantuk ruahnak dah an ngei timi zong ruah a cu cang in ka theih. Lung a fak timi kha chimchih ka van duh. Le a palinak ah update ka van tuah duhmi cu Falam kahdohnak a fak, zahan zan zong vanlawng nih bom a thlak hna. Cu lawng si lo inn tete a kang. Cu lawng si lo in Kale Kale in missile rocket pali bak in rak kah hna i Falam khua chung dah tlak khuika dah tlak timi belte cu thawngpang fiang zeihmanh kan thei rih lo. Kale in missile rocket pali in Falam khua chung kahdohnak SAC ralhrang nih an rak tuah i an rak siam ṭhan timi kha thawngpang kan theih khomi si i Falam operation zong kalpi cungah a si ko. An chim ni ah cu December thla chung cu chung cu kan lak ko lai ti an chim. Okay, let's see. An la la lo cu kan chim kan zoh tuah lai i aman chim cu kan lak lai timi khan thanmi si ko. Le mah kha Falam ah ka tuah khomi si Mindat le Falam cu ai khat ko update tuah ding a dang hlei lo cun a panganak ah chim ka van duhmi cu Chinland Council operation hmun dang an kalpi caah khan Thantlang peng ralring te um hna usih. The Chinland Information page zong ka chim cang, YouTube zong ah zanzan ah ka chim cang bantukin ralring te um hna usih law vanlawng zei tiah dah ra zuan la, rocket zei tiah dah an kah la timi hohmanh nih kan thei lo caah fimkhur te um hna usih law Pathian sin thlacam ko hna usih timi kha chim ka van duh. Tuzing update ka van tuah khomi cu mah vial kha seh law a fiang rih lomi thawngpang pawl kha cu nan lung ra buaiter duh hlah u. A za cang ka ti tikah thawngpang fiang cu fehter khawh ka van i zuam te ko lai. A rau hlan ah CNA nih Tungzang pa Tungzang le Tidim karlak ah Tidim pa an thah timi pa kong he timi hi kong he pehtlai in siseh cun ZRA le CC karlak kahdohnak kong he pehtlai in siseh cun thil dangdang a fiang tuk lomi thawngpang pawl zong a rauh hlan ah fianter khawh le fehter khawh kan van i zuam lai timi kha chimchih ka van duh. A donghnak bia kan YouTube channel kha subscribe, like, share in rak kan bawm ṭhan ung law. Tuchun thawngpang pawl zaanglei ah update khawh kan zuam ṭhan te lai. Okay, God bless you all.